Basa rito. Lakas. Ba. Oh. Ba. Oh. Lakas. Ma. Okay. Next. Ma. Ma. Okay, ito. Sa. Oh. Sa. Ito. Ba. Ma. Sa. Ba. Sa. Ma. Ito. Di. Okay. O. Ayan. Ha. Tama. Ah. Next. Apple. Yeah. Ah. Ito next. Apple. Yeah. A. Tama. A. Ito next. O. Hindi O. Ano yan? Ito yung O. Oh. O. U. U. Ito. Ha. Tama. Ito. Basa. Basa. Basahin mo. Ano basa? Basa. Oo, basahin mo. Ba. Ito. I. Ba. Ito. Ba. O. Bao. May mga bao. Ba. O. Ay ba? Ito. Ba. Ha? Ayun, sa'yo. Sa. Sa. Oh. Ha. Saba. Okay. Water ka muna. Hi, hi. Hi. Mama. Hello, letters. Huwag laruin chance ha. Game na, next na. Next na. Ito na. Next na. Yeah. Next. Ano ba? Ito na. Ba? Sa. Sa. Tama. Ito. Lakas. Ano ba? Ah? Oh. Ba. Aba. Isa. Ito naman next. Ba. Oh. Ba. Nakakalimutan mo lang. Yan. Okay. Babae. Sabi mo nga, babae. Babae. Sabi mo nga, babae. Babae. Sabi mo nga, babae. Babae. Oh, next. Ano yan? I. Oo. Ba. Iba. Ano ulit? Laruan. I. Saan ka na naman eh? Oh, ibaba. Laruan mo na naman eh. Sabi mo nga, ibaba. Baba. Ibaba. Ibaba. Iba ba? Next na. Ito. I. Ay, ikaw na di. Basahin mo. Ano yan? Okay. Ba. Lakas mo. Ba. Ah. I. Ba. Ayun. Iba-iba. Tayo mo, iba-iba. Iba ang suit. Iba-iba suot. Ito, next. Iba. Ito na. Ba. Okay, ba? Ba. Ba. Ayun, ba-ba-ba. Next. Ito. Ma. Ba. Ba. Mababa. Baba. Ito. Ba. Ba. Sa. Babasa. Next. Ito. Basahin mo ito. Ini ba. Ito na. Ba. Sa. Babasa. Next. Ano yan? Ang. Oo. Ba. Ba. Eh. Tama. Babasa ang babae. Ayan o. Babasa ang babae. Ganun siya pag binasa. Ulitin mo nga. Ba. Ba. Sa. Ba. Ito. Basa. Ang. Papa. Mo. Tama. Very good. Next ito. Mama. Ima. Nay. Ano yun? Ano yun? Sa. Ba. Okay. May isa ba? Sa. I. Ba. Ba. Tama. May saba sa ibaba. Next naman. Ito. Ay. Ang. Laksan mo. Ang.
Bao. Bao. Ah, ito. Ano yan? Ay. Ah. Ba. Alam mo yun, ito yan. Yan o, sing yan yan o. Sing, o, yan o. Singen. Ah, yan. Ini. Yan. Yan. Oh. Ano basa rito? Sa. Sa. O, alam mo naman o. Basa. Ba. Oh. Sa. Ayan, basa. Ba't nakakalimutan mo pag nagdidikit na? Okay, next. Iya. Ah. Ang. Oh. Next. Ito yun ah. Ito yan. Ah. Pa. Ah, da. Da. Mm. Ma. Meat. Meat. Ah, basa mo, di ba? Meat. M-I-T. Meat. Meat. Ah, da, meat. Every. Ay. Ay. Ah. Ba. Sa. Ano yung basa? Ta. Anong tawag dyan? Da. Basa tamit. Yeah, very good. Galing-galing naman ng baby. Kiss na mama, kiss. Very good. Ano? Ano? Galing ni Calvin, nabasa niya na. Iba. Antok ka? Ba. Charles! Charles!